Þetta er orðið komin inn á golf, Guðlaugur Arnarsson, heldur betur viðsnúningur í þessu leik og tap staðreynd. Þú talar stöðuleika í markvörslu yfir heilan leik, Bubbi frábæri fyrir áleik. Þið fáið bara valla klukkaðan bolta í seinna áleik. Nei, það svolítið þannig og meina, við vissum líka að við verðum ekki alveg jafn aggressífir hérna varnarlega. Meina, við erum ekki með jafn fríkust hérna í seinna áleik eins og í fyrir áleik, alveg klálega. Og hérna og svo köstuðu boltanum aðeins klaufulega frá okkur líka. Við erum komin með þetta í 5 mörk, nei 4 mörk og þá köstuðu boltanum aðeins auðveldlega frá okkur. Og hérna, já, vantaði bara aðeins upp á okkur í dag að klára þetta. Það var auðvitað, já, frumkvæði sóknarlega var mesta hendi ýmis, fannst manni svona allavega bróðurpartinn hendi seinna hálfleik. Vantaði kannski framla frá fleirum til að stíga upp og skora og ég meina, Sveinn að fara með dauðafæri, Jósef að fara með 2-3 dauðafæri, þetta óbóðslega dýrt. Meina við förum með okkur fjögur, við skjótum fjögur sem í slána og stöngina hérna á síðustu 7-8 mínútunum. Í svona jöfnum leika þá það gríðarlega dýrt og hérna og ég meina jú í mig var standið sig vel og meina Anton líka setta við leikinn vel uppi. Meina við verðum pínu staðir þegar ég fer í 5-1 eða 3-2 í lokin. Ég byrja fyrir byrja seinna leik segi og hérna og það svolítið sem fellur okkur finnst mér. Framhaldi? Já bara æfingu við kannski gefum okkur frí yfir helgina og svo æfingu á mánudaginn og bara höldum áfram. Takk Gulli. Takk. Þetta var Guðlaugur Arnarsson þjálfari Valsara sem að töpuðu hér í Mosfellsbænum í kvöld.